hnangv janx mbuo baaux nzung gorngv nor, mbuo zuqc hnamv ninh, ninh yaac hnamv mbuo. Liuz nor, yie oix bun mbuo mangc deix taux wuov sou ndaangc oc. Buatc mingh aqv. Aa, mbuo ziqc daaih. Bungx ziec daaih lorqc, mv baac ninh, o, ziex mv baac mv buatc mingh ni, mangc gaax. Daux gaux njiec oc. Zatv njiec maengc oc. Zatv faaux, zatv zuqc. Laengz zingh oc, mv longc jiex daaih wuov, daaih longc nor wuov maiv haih longc. Laengz zingh camv oc. Liuz mbuo mangc taux deix Ging-Sou oc, ih hnoi mbuo Giduc mienh horpc zuqc ei zien leiz ziangh, weic zuqc zien leiz bungx nqoi mbuo mi'aqv. Ging-Sou yiem, mangc mbuo maaih deix oix mangc Janx nor, yiem ga'ndiev wuov maaih nyei oc, maaih yie hietv deix baav, hietv jienv Janx nyei deix baav nyei. Liuz naaiv yiemc Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, liuz mbuo gan zien leiz, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo gan zien leiz ziangh nor, mbuo cingx daaih nduov oix zuqc muangx ninh nyei waac. Janx mbuo baaux nzung yaac gorngv oc, mbuo zuqc hnamv ninh, zuqc muangx ninh nyei waac. Liuz nor mbuo sienx kaux ninh mienh mv gunv yiem haaix ndau, haaix norm dorngx, haaix norm guoqv fih hnangv, mbuo dongh mbuo sienx nyei mienh aeqv, mbuo zuqc ei zien leiz ziangh. Mbuo yaac mv haih mingh dorngc jauv haaix ndau. Ninh jauv hepc nyei, mbuo zuqc yangh ziangx nyei mingh. Se gorngv mbuo yangh mv ziangx nor, mbuo ndorpc aqv, caaiv pienh mi'aqv, ndorpc aqv. Ninh jauv hepc nyei, baac mbuo yietv duqv mingh taux wuov mbuo duqv njien-youh nyei dorngx. Liuz mbuo mangc gaax naaiv fih hnangv nyei, Giduc mienh horpc ei zien leiz ziangh oc. Weic zuqc wuov zien leiz bungx nqoi mbuo mienh. Mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax Ging-Sou, Yo^han Sou da'8 zaang 31, 32 yiemc oc. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac bungx nqoi meih mbuo. Mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh dorh mbuo. Yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv ih hnoi bun yie aengx taux naaiv yiem Ziouv nyei nza'hmien oix gorngv meih ei jienv zien leiz ziangh. Ziouv aac, yie ganh yaac mv hiuv, mv baac yie tov Ziouv bun Singx Lingh dorh oc, yaac bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv tengx ninh mbuo haih porv mengh naaiv deix sou nyei eix leiz, tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Norm ziouc zorqv fungx bun Ziouv, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Liuz aengx caux mbuo sienx ninh nyei mienh naaic, ninh mbuox mbuo, mbuo Yiutai Mienh nyei fun-faqv, yiem ga'ndiev daaih yie daaih gorngv mbuox mbuo, Yiutai Mienh naaic benx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, benx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Mbuo benx ninh nyei fun-faqv. Daaih ga'ndiev mbuo buatc, yie mangc doqc ga'ndiev oc. Yesu njaaux mbuo Yiutai fun, njaaux taux mbuo Yiutai fun, bun mbuo ih zanc mbuo Yiutai fun buatc taux ninh nyei sou lo haaix, gorngv taux oix zuqc muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh njaaux nyei waac zoux nor, mbuo cingx daaih benx ninh nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo mv ei ninh waac zoux, mbuo hnangv nor, mbuo yangh dorngc jauv. Liuz zien leiz yaac bun mbuo hiuv duqv zien leiz, yaac bun mbuo buatc zien leiz, bun mbuo haih yangh horpc zien leiz. Zien leiz yaac bungx nqoi mbuo. Gorngv mbuo sienx kaux Yesu wuov zanc, Yesu bungx nqoi mbuo mi'aqv. Yesu daic weic mbuo, maaiz mbuo jaaix haic. Liuz dangh ga'ndiev mbuo aengx buatc deix oc. Liuz cingx daaih mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc gan jienv zien leiz mingh. Yiutai Mienh naaic se mbuo Iu-Mienh aqv. Maaih mbu'ziex norm Iu, yietc baaiv pai duqv norm Iu hnangv oc. Meih mbuo hnamv, tengx hnamv mangc gaax, zeiz fai maiv zeiz? Mbuo Yiutai Mienh nyei fun-faqv, dongh mbuo fun-faqv, maaih yietc norm Iu hnangv. Yie buatc zinh ndaangc buatc ninh mbuo longc Iu-Mienh daaih longc Yiutai norm Iu, baac nqa'haav ninh mbuo aengx tiuv daaih ganh norm Iu. Baac yietc norm Iu hnangv, mbuo yietc baaiv pai duqv norm Iu hnangv, mbuo Iu-Mienh. Yiutai Mienh benx mbuo nyei ong-taaix-nyaiv oc. Liuz mbuo aengx mangc gaax da'nyeic kangv oc. Mbuo mienh sienx zorpc se maiv horpc. Mbuo sienx nyei nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Ziouv hnangv. Zeiz nyei fai? Yiem lungh ndiev maaih ziex nyungc zienh, ziex baeqv nyungc zienh, ziex baeqv nyungc. Baac mbuo sienx nyei yietc dauh hnangv, yietc dauh hnangv. Mbuo zuqc mv duqv sienx zorpc, mbuo zuqc mangc nongx. Liuz mangc gaax da'yietv nyungc, sienx zorpc se weic laaix mienh maiv ei jienv, maiv ei zien leiz zoux. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh yiem lungh ndiev naaiv, oix zuqc ei jienv zien leiz mingh cingx daaih sienx, weic zuqc sienx ninh mbuo zuqc ei jienv ninh mingh. Liuz mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux dorngx. Liuz da'nyeic nyungc, maaih deix gengh maiv hiuv Ging-Sou. Naaiv yie gorngv taux mbuo dongh yie mbuo gox mv baan naaiv. Ih zanc mbuo dauh dauh hiuv nzengc, baac dongh yie mbuo gox mv baan naaiv, yie mbuo naaiv aqc haic, yie mbuo yaac maiv duqv doqc jiex sou, gengh aqc haic. Hnangv nor cingx daaih wuov, mbuo maaih fin-saeng tengx mbuo, maaih fin-saeng njaaux mbuo, mbuo nyei fin-saeng nyei naaiv. Tin-Hungh yietc norm jiu-baang maaih yietc dauh fin-saeng dorh mbuo oc. Ninh gorngv yungh ziouv, dorh ninh nyei ba'gi yungh mingh yungz, dorh ninh ba'gi yungh mingh bungx maaih miev nyei dorngx, miev nyiemc nyei dorngx, dongh ninh aqv. Mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo mv hiuv duqv nzaangc nyei mienh aeqv, dongh ninh daaih njaaux mbuo, Tin-Hungh paaiv ninh daaih njaaux mbuo. Nor mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh njaaux nyei lingc mingh. Liuz mbuo yaac qiemx dauh fin-saeng, ninh yaac maiv lauh taux ziangh hoc dingh gong aqv. Meih mbuo yietc zungv zuqc tengx jienv daux gaux weic gengh qiemx zuqc haic. Ih zanc ninh yaac kouv haic aqv. Ninh tov Tin-Hungh yaac ziux goux ninh, tengx jienv ninh nduov haih zoux duqv ziangx ninh nyei gong mingh. Maaih deix hiuv nyei ganh maiv oix ei zien leiz yangh. Haaix dauh? Yie, benx yie, yie waaic jiex wuov dauh. Yie waaic jiex wuov dauh, mienh gorngv yie naaic, yie gorngv yietc joux hnangv, se naaic mbuoqc mv duqv, biaux cuotv mi'aqv, biaux mi'aqv loh. Yie zinh ndaangc, yie dauh youz naaic mingh kuinx yie, yie mv muangx ninh. Mingh kuinx yie mv muangx ninh, yie cuotv mingh zoux waaic sic, hopv diuv ndouv zinh buov in, nyungc-nyungc yie zoux nzengc. Mv baac hienx sieqv yie mv mingh hienx. Ndouv deix naaic yie zoux nzengc. Ndouv zinh yaac ndouv, gengh mv zeiz hungh hec. Buov in yaac buov daaih, buov buo hnyangx in. Maiv haaix dauh ndongc hnamv daaih ndongc yie buov, ndongc yie cei. Haaix nyungc naaic mbuo mv zoux jiex nor, mbuo zuqc zoux nyei. Zoux mv baac mienh zoux nzunc baav hnangv dingh mi'aqv. Yie buo hnyangx, buov buo hnyangx in, muonz-muonz buov. Mingh zoux gong taux mv gaengh taux biauv doic taux daaih zuov jienv aqv. Zuov jienv, daaih mbuo taux biauv daaih mingh nzaaux baac sin, ninh mbuo bieqc biauv daaih. Bieqc biauv daaih lorz in daaih se jienv mbuo buov. Buov กัญชา, กัญชา yaac buov henv daaih wuov norm ziangh hoc, henv daaih. Liuz cin-maanc mienh gorngv doqc mbuo cin-maanc duqv biaux. Yesu weic mbuo zuqc siouc kouv zuqc siouc naanc. Liuz mbuo zoux hnyungv weic Yesu zuqc siouc kouv. Mienh gorngv deix baav mbuo hnangv, mbuo se naaic butv qiex biaux mi'aqv. Zoux naaic maiv horpc jiex, mbuo yaac zuqc siouc kouv weic Yesu. Yie dongh yie waaic jiex, meih mbuo mv duqv zuotc, meih mbuo lunx nyei baan duqv zuotc yie. Yie naaiv gengh waaic haic, yie daaih gorngv taux dien bun mbuo muangx. Dieh hnoi yie oix gorngv taux yie nyei zingh ginx, yie nyei story bun mbuo muangx. Dieh hnoi maaih norm hnoi yie taux naaiv daaih gorngv bun mbuo muangx. Gengh waaic haic, cin-maanc duqv zuotc, cin-maanc duqv zoux, zoux yangh dorngc jauv, sienx dorpc, sienx zorpc, sienx maiv horpc, nyungc-nyungc yie zoux waaic nzengc. Mv baac aengx laengz zingh Tin-Hungh, aengx goiv hnyouv, goiv yie hnyouv, aengx dorh yie nzuonx. Yie maiv haih la'kuqv nyei youz fu'jueiv. Ninh mingh kuinx yie, yie gengh hnyouv ngaengc sutv, mv muangx ninh gorngv. Yie gorngv mbuox ninh, ninh gorngv mbuox yie, mienh gorngv dongh haaix nyungc baac yie daaux nqaang, yie gorngv mbuox ninh, ndiangx zungv nauv mbaang mienh, meih haaix nor liepc duqv jiez sin? Maiv haih liepc jiez sin, maiv haih nangh aqv mbuox ninh. Ih zanc yie la'kuqv nyei, yie tov zuiz ninh lorqc. Gengh dau duqv ninh seix, tov zuiz, yaac mv muangx ninh. Liuz zoux taux nqa'haav, yie dauh fun fin-saeng naaiv ninh aengx lorz yie. Lorz yie nor, yie cingx daaih aengx daaux nqaang, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh aengx daaih taux lorz yie. Yie mbuo i benx i muoz yiem faix nyei, 11, 12 hnyangx, 3 hnyangx beiv juangc jienv yiem, yiem gau aengx bun nqoi douc, bun nqoi douc daaih nqa'haav aengx lorz buatc daaih, aengx duqv juangc jienv yiem zoux Tin-Hungh gong, juangc jienv zoux. Maaih zaamv maaih nzaah yie mbuo juangc jienv, ninh yaac benx sponsor lapv yie daaih oc. Yie gengh mv haih la'kuqv. Liuz nyungc-nyungc ninh yaac dorh jienv yie, tengx jienv yie, aengx dorh yie nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ninh, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh aengx dorh yie nzuonx. Yie waaic jiex lungh ndiev maiv haaix dauh ndongc yie waaic, cin-maanc duqv zuotc yie. Yie maaih yietc muonz buov nzengc 600 dollar, buov in naaic buov nzengc 600 dollar, buov mv gaux. Yie mbuo maaih biaa dauh lov, maaih biei dauh caux jiex biaa dauh. Mingh yietc nzunc maaiz dien dien, maaiz gau jaa-dingh jaa-dorngx, jomc gau kouv gau, mingh maaic gong yietc hnoi 10 lengh ndorn hnangv. Yie mungv 10, mv taux 10 ndorn oc, 4 ndorn bei, 5 ndorn bei hnangv. Yietc hnoi naaic duqv liemh mv taux 100 nyaanh. Mv baac nzuonx daaih aengx lorz in daaih buov, ninh mbuo dorh diqv dien daaih taux daaih bun yie buov, buov jiex gorn daaih nzuonx hnoi haiz oix buov nzuonx hnoi mingh mbienv mingh lorz lov, haaix dauh mbienv nzengc, bingx jauv jueiv mingh mbienv. Za'gengh nimc aqv, zoux zaqc nimc aqv, buov in hnangv naaic. Buov in ndouv zinh hopv diuv hnangv naaic. Ndouv zinh ndouv ndortv nzengc nor, meih zuqc mingh lorz lorz jueiv mv bun, haih mborqv jueiv dongh naaic. Buov in yietc fih hnangv hnangv nor. Yie zoux waaic gau nyei doic ziex dauh caux jienv mingh, yie nduov ninh mbuo caux jienv mingh. Aengx zoux waaic ziex dauh, baac ninh mbuo guai nyei, ninh mbuo ziang naaic simv cuotv mi'aqv, zengc yie ganh yiem taux sutv taaih ninh daaih lorz yie, cingx daaih aengx dingh njiec deix gong. Aengx zorqv deix gong dingh njiec nzengc. Liuz ih mbiaatc naaic yietc hnoi buov buo sorngv, buoz-ndoqv naaiv njapv gau hmatv jieqv nyei nzaaux maiv haih nduov dangh. Sin zinx naaiv, buoz zinx naaiv nyienh nyienh nyei mv zeiz, gengh gamh nziex haic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh guangc buo nzunc guangc mv nduov ih mbiaatc. Maaih nzunc guangc yietc hnyangx mv nduov, maaih nzunc guangc 6 hlaax nyieqc mv nduov, maaih nzunc aengx guangc yietc hlaax mv bei hnangv. Yie dauh gu'nguaaz-fun yie naaiv, wuov Feix Kuon, yie wuov yiem Caux Nuonx Sipv wuov, ninh gorngv mbuox yie, Naaiv ong aac, naaiv ong, yie gengh tengx meih nzauh gau, njang hnoi hnangv hnoi meih mv duqv ih mbiaatc buov, gengh se tengx meih nzauh gau, fongc zoux mv bei mv hiuv. Mv nzauh lorqc, naaiv ong guangc duqv ndutv nyei lorqc. Meih mangc jienv maah, naaiv ong gengh guangc ndutv nyei. Guangc yietc hlaax nyieqc hnangv daaih nqaang buov daaih. Buov daaih nzunc gauh hlo ninh nzunc aac, zoux daaih buov buo sorngv ninh nzunc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh tengx yie guangc ndutv. Yie gorngv diqv dien oc, mingh taux Janx-Morz, Janx-Morz zorqv daaih muangx. Muangx yie naaiv muangx liuz ninh zorqv daaih topv jienv nyei normh muangx ninh, ninh tauv qiex haih njang gau mv haiz maaih hnyouv. Daaux nqaang daaih topv jienv yie naaiv aengx heuc yie tauv qiex. Wuov, tauv qiex haih njortc ting njortc deic nyei, haeqv gau yie daaih gamh nziex gau. Gamh nziex gau ninh gorngv, Meih bun yie mbiaatc nor, meih zuqc guangc mbiaatc. Gorngv meih mv guangc nor, ih hnoi yie paaix meih nor. Yie dau ninh, ga'nziex mv dau, ga'nziex mv dau, ga'nziex mv gorngv, laengz zingh hnangv. Gorngv ninh lorz deix ndie bun yie nyanc, mbiaauc dapv jienv lungh nzuonx daaih yaac mv hiuv duqv guangc haaix, mv hiuv. Ziouv naaic, ziouv naaic nzuonx ziouv naaic la'kuqv nzengc mi'aqv. Ninh mbiaauc yaac mv jangv taux daaih ziouv la'kuqv. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mingh. Mbuo aengx daaux nqaang mangc naaiv oc. Liuz kungx zien leiz hnangv haih bungx nqoi mbuo. Kungx zien leiz hnangv haih bun mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Zien leiz, Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh bun Yesu daaih dorh mbuo, cingx daaih haih longc zien leiz cingx daaih haih buoqc zaangc ninh. Liuz da'feix nyungc, Mbuo yietc zungv hiuv duqv ganh nyei hnyouv nyei oc. Yietc zungv hiuv duqv mbuo ganh nyei hnyouv nyei. Mv baac mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo i hmuangv juangc nzomc dauh nzomc, meih yaac mv hiuv yie nyei hnyouv, yie yaac mv hiuv meih hnyouv. Yie maa mbuox yie zinh ndaangc, nqa'haav cingx daaih muangx mingh muangx daaih gengh zien nyei, mv hiuv duqv. Meih zoux hnyouv yie mv hiuv, yie zoux hnyouv meih mv hiuv. Hnangv nor cingx daaih mbuo meih laanh mienh meih yaac mv hiuv yie nyei hnyouv, yie mv hiuv meih hnyouv. Mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh mangc jienv mbuo, Tin-Hungh buatc jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo hnamv hnangv zungv mv gaengh zoux mv baac ninh buatc ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc ei Tin-Hungh, ei zien leiz mingh mbuo cingx daaih haih duqv haih yangh duqv taux. Wuov ninh yaac gorngv jienv Yopv, wuov ninh yaac mbuox jienv nyei. Jang maaih deix nor yie naaiv, yiem naaiv sou yie mv dorh daaih oc, yie ndiev. Liuz aengx deix yaac maaih mbuox jienv, Tin-Hungh mangc jienv mbuo, mbuo caaiv mbie mbiec zaux ninh buatc jienv mbuo nyei. Liuz da'hmz nyungc, meih mbuo beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh, mangc gaax ninh hemx mbuo lungh ndiev mienh, hemx mbuo baamh mienh, mangc gaax hemx duqv doqc gorx. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv. Ninh hemx beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh, yie gorngv diqv dien naaiv oc, liuz wuov deix ga'ndiev nyei Janx nyei wuov, Janx nyei yiem ga'ndiev. Meih mbuo mangc Janx, mbuo mangc jienv mingh. Dangh bieqc bung yie aengx gorngv camv dien oc, yie aengx tiuv oc. Liuz aac, ei Ziouv nyei eix zoux wuov deix se hnamv ninh. Zeiz nyei fai? Mbuo nyei domh mienh njaaux mbuo, heuc mbuo zuqc yangh horpc jauv, heuc mbuo zuqc zoux longx nyei jauv nyungc-nyungc, horpc zoux gong, horpc doqc sou, horpc zoux jienh nyei jauv nyungc-nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh zoux die zoux maa nyei mienh njaaux fu'jueiv njaaux longx nyei jauv mingh, mv maaih njaaux waaic. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo zuqc hnamv ninh, mbuo cingx daaih mbuo sienx kaux ninh. Dangh taux nqa'haav yie aengx gorngv wuov deix oc. Laengz zingh. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou, Yo^han Sou da'7 zaang 17, 18 yiemc. Haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih, fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Mbuo mangc gaax, mbuo hnamv gaax naaic. Yesu gorngv taux njaaux taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc ei jienv ninh njaaux nyei waac mingh. Fai ninh ganh hnamv cuotv daaih njaaux, mbuo hnamv gaax Yesu gorngv nyei waac naaic. Liuz dangh nqa'haav mbuo aengx buatc oc. Mangc 18, haaix dauh ei jienv ninh ganh nyei za'eix hnamv cuotv daaih njaaux, wuov dauh kungx oix mienh taaih ninh hnangv. Mv baac haaix dauh oix mienh taaih paaiv ninh daaih wuov dauh, ninh gorngv zien waac hnangv, maiv haih gorngv-baeqc. Zeiz nyei fai? Yesu ninh njaaux taux mbuo, bun mbuo, Tin-Hungh bun ninh njaaux taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix. Ninh yaac gorngv zien waac hnangv, ninh maiv haih gorngv-baeqc. Mv baac mbuo mangc ga'ndiev wuov, jangx gorngv taux beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh wuov, ninh hemx mbuo ndongc naaiv doqc, zoux hnyouv ngaengc, mv muangx ninh, mv muangx ninh, liuz ganh mingh zoux nyungc, mingh sienx zorpc, mingh zoux ganh nyungc, hnyouv hnamv zoux ganh nyungc, yietc zungv aapv eix, yietc zungv mbuo yietv cuotv ndau gaengh ndaangc hnangv, aapv eix bieqc, weic zuqc Saadaan zuov jienv gaengh ndaangc hnangv sienh nor ngaatc mbuo, oix zuov jienv ngaatc mbuo. Cingx daaih mbuo zuqc mbungh longx nyei. Gorngv mbuo mv lungh mbungh longx nor, mbuo piatv ndutv. Cingx daaih ninh hemx taux mbuo lungh ndiev baamh mienh naaiv mv muangx waac ceux. Cingx daaih heuc meih mbuo beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aqv. Mbuo mangc gaax Janx nyei hnangv nor gorngv, mbuo kungx gorngv nzuih gorngv sienx ninh hnangv, mbuo nyei hnyouv naaic leih ninh go gorx. Hnangv naaic ninh cingx daaih hemx mbuo. Ninh buatc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo norm hmuangx zoux nyei jauv nyungc-nyungc ninh hiuv duqv nzengc. Leih mbuo leih ninh ndongc haaix go, yiem ninh ndongc haaix fatv. Mbuo mangc mingh dieh kang oc. Mv lauh dorngx lorqc, mv lauh dorngx yie mv gorngv ndaauv mbu'ziex mv baac gorngv waac camv deix. Haaix dauh zipv yie nyei lingc, oix zuqc ei jienv zoux oc. Mbuo zipv taux ninh lingc, domh mienh njaaux mbuo ndongc haaix naaic mbuo ei jienv zoux, domh mienh hnamv mbuo, mbuo yaac ei jienv Yesu njaaux mbuo nyei jauv, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo. Mbuo mangc gaax Ko^lo^si da'2 zaang da'6 yiemc. Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv? Mbuo aengx mangc Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix daaih, oix bun ninh hiuv duqv yie. Yesu ganh, dongh mbuo sienx kaux ninh nyei ziangh hoc, jangx ninh mbuo baaux nzung gorngv wuov, mbuo sienx kaux ninh nyei ziangh hoc, mbuo zipv duqv ninh nyei lingc, mbuo caaiv naang nyei nqorngv caaiv duqv. Naang nyei nqorngv naaic, naang benx Saadaan, naang bieqc Saadaan, Saadaan bieqc naang mingh njuov Haawaa wuov, nyanc biouv wuov. Dongh naaic aqv, mbuo caaiv duqv ninh nqorngv, mbuo zipv Yesu zoux Ziouv liuz, dongh naaic zipv liuz Yesu zoux Ziouv, mbuo jorm nyei, yiem naaic sienx, mbuo sienx kaux ninh nyei ziouc jorm nyei daaih, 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 daaih gau se naaic, gunv zoux gunv leih go deix, gunv zoux gunv leih go deix, weic zuqc aapv eix, Saadaan dorh aapv eix daaih nduov mbuo, nduov mbuo zoux nyungc, zoux nyungc, zoux nyungc, zoux nyungc tengx mbuo, bun mbuo haiz, o, horpc haaix nyungc, haiz horpc nyungc, horpc nyungc zoux jienv mingh, gunv zoux gunv leih go jienv mi'aqv. Yie dongh naaic, mbuo yietc zungv hoqc jienv mingh oc. Yie, mbuo duqv zuotc nyei nyungc, yie naaiv dongh waaic jiex dauh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh aengx dorh yie nzuonx daaih yiem naaiv, yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax 16 wuov yiemc oc. Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yiem, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Haaix dauh? Yesu oix tengx Zaangc Diex tov haaix dauh? Tov Singx Lingh. Singx Lingh daaih taux yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun dorh mbuo, tengx mbuo nyungc-nyungc. Maaih yietc dauh Singx Lingh. Yietc dauh Singx Lingh mv yiem mbuo nyei hnyouv, mv dorh mbuo, mv tengx mbuo, mbuo aengx bun Saadaan bieqc yiem mbuo nyei hnyouv nor, ninh biaux cuotv aqv. Mbuo zipv nyungc zipv nyungc bieqc nor, ninh biaux cuotv aqv. Hnangv naaic nor, mbuo cingx daaih zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, zuqc sienx kaux Yesu, sienx longx nyei. Yesu ninh zungv gengh, mbuo sienx kaux ninh liuz, ninh za'gengh, mbuo dorh ninh lingc mingh zoux, ninh gengh a'hneiv gauh aengx tov Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo. Mangc Ko^lin^to wuov, 6 zaang 19 yiemc gorngv, meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv naaiv benx Singx Lingh nyei dinc. Cingx daaih mbuo zuqc fioux nzengc, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Aengx mangc da'betv 26, Singx Lingh njunh jienv tengx mbuo tov Tin-Hungh. Mangc gaax, mangc gaax ninh gengh, mbuo weic zuqc mbuo zuiz-mienh maaih zuiz hniev, maaih zuiz camv daaih, ninh tengx, ninh gamh nziex gau, ninh njunh jienv tengx mbuo tov, tengx mbuo tov Tin-Hungh. Aengx mangc ga'ndiev 85:4 wuov, mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aac, Aa Die. Mangc gaax Singx Lingh dorh mbuo mingh duqv taux fatv, dongh naaic taux fatv Tin-Hungh. Singx Lingh dorh mbuo, mbuo mingh mv taux fatv naaic Tin-Hungh aqv. Singx Lingh dorh mbuo se daaih bun mbuo heuc duqv Aa Die, Aa Die, bun mbuo hnangv nor mingh duqv taux naaic. Mbuo gengh zuqc goux longx mbuo nyei Singx Lingh nyei, mv duqv bun ninh nzauh, yaac mv duqv bun ninh mingh lengh, duqv bun ninh cuotv. Mbuo zuqc kaux wuonv, zipv ninh lingc daaih mbuo zuqc sienx wuonv. Mbuo sienx Yesu wuov norm ziouc mbuo duqv zipv liuz oc. Zipv liuz mv baac aengx maaih nyungc, aengx maaih nyungc, mbuo zuqc caux Yesu juangc daic, juangc biopv, juangc nangh, juangc maengc ziangh. Aengx maaih nyungc, meih mbuo maaih deix mv gaengh taux naaic, mbuo zuqc mingh taux naaic mingh. Mingh taux naaic liuz mbuo zuqc daaih mingh duqv taux dorngx aqv. Gorngv mingh mv taux naaic, mbuo mingh mv taux dorngx. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc mingh taux naaic. Mbuo mangc gaax daaih mv kang, se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, Tin-Hungh ziouc, Tin-Hungh ninh yaac hnamv mbuo. Ninh gengh hnamv haic mbuo cingx daaih bun Yesu njiec taux baamh gen daaih wuov, zuqc weic mbuo nyei zuiz siouc kouv zuqc daic. Liuz mbuo mangc gaax Yo^han Sou 14 zaang 24 yiemc oc. Mbuo mangc 23 yiemc. Yesu dau ninh, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Yie nyei Die ziouc hnamv ninh. Yie caux yie nyei Die yaac oix daaih lorz ninh, caux ninh yiem. Mangc gaax, mbuo baamh mienh naaiv gengh ndongc naaiv waaic mv baac ninh ndongc naaic hnamv mbuo. Gorngv mbuo ei jienv ninh nyei lingc, ei jienv Yesu nyei waac zoux. Yesu dau haaix dauh? Dau mbuo. Yesu dau mbuo, dau taux mbuo heuc mbuo oix zuqc ei jienv ninh, hnamv ninh, oix zuqc ei jienv ninh waac zoux. Bun mbuo, mbuo ei jienv ninh waac zoux, Tin-Hungh yietc hnamv mbuo, Tin-Hungh oix daaih lorz mbuo, oix ziux goux mbuo dauh dauh, mv bun mbuo maaih haaix nyungc hiuang orqv daaih jingc borqc mbuo, tengx mbuo. Mbuo mangc taux 24 wuov, haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac. Zeiz nyei fai? Ninh gorngv naaic gengh zien naaic, gorngv mbuo mv hnamv ninh nor, mbuo maiv haih muangx ninh waac. Ninh naaiv yietv mangc buatc mi'aqv. Mbuo mv muangx ninh waac nor, mbuo daaih maiv hnamv ninh. Mbuo muangx ninh waac nor, mbuo daaih hnamv ninh nor. Meih mbuo haiz yie gorngv liuz naaiv deix waac, maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv, se Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh nyei waac. Mangc gaax, ninh gorngv nyei joux waac ninh ganh mv gorngv haaix nyungc. Tin-Hungh bun ninh gorngv, Tin-Hungh njaaux ninh gorngv. Mbuo zoux ngaengc Tin-Hungh nyei mienh mv benx, mbuo zuqc zoux hnyouv mau. Ga'ndiev Ye^le^mi gorngv wuov da'3 zaang 22 eix gorngv, Meih mbuo ngaengc doz nyei mienh aah! Nzuonx daaih maah! Mangc gaax, mbuo gengh oix zuqc nzuonx daaih, zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, gan longx ninh. Mbuo mingh pien nor, mbuo yangh dorngc jauv aqv. Yie aengx gorngv taux deix muangx die nyei waac. Yie ganh loz-hnoi yie ganh faix nyei, kotv hlo deix 5-6 hnyangx 4 hnyangx nyei daaih hnoi-hnoi njaaux yie oix zuqc heuc yie zuqc zoux naaiv zoux wuov. Mv baac maaih ndorm nor yie, ninh ndorm-ndorm naaic jiex gaengh nqaaix ninh biomv haaix ndongc nux, biomv haaix ndongc nux mbuo nyei daaih nzauh gorx daaih zuqc jiez sin aqv, caux jienv ninh jiez sin aqv. Jiez sin daaih ninh biomv yietc diuh i diuh nzaac nzung liuz ninh jiez sin aqv. Jiez sin daaih buov ziec douc douz nziaamv wuov, nanv jienv ndongc wuov yie ndorm yie mv jangx zuqc zoux nyungc. Jangx zuqc yie zueiz jienv wuov nzauh nzauh, zueiz jienv wuov ninh buov i ndongc mbiaac jiez sin meih haac dangv fu'jueiv meih, yie hnoi-hnoi njaaux meih mv muangx dangh yie. Yie baeng biaa fitv bun meih, yie nqaai luc luc nyei meih mv zieqv yie saah? Zoux hnyouv yie mv jangx aqv, zoux hnyouv yie mv jangx aqv. Yie mbuo meih zoux hnyouv zoux hnyouv ni, ngongh maaz saeng-kuv yie zungv njaaux duqv mbuoqc daaih torh dorc. Meih naaic diqv dien fu'jueiv yie njaaux mv mbuoqc meih. Juqc njuonc haeqv yie jiez sin daaih juqc, buov jauv horn mingh zorqv douz daaih, zorqv wuov zaangh daaih diemv douz, zorqv hlauv daaih diemv douz, daaih mingh dapv jienv domh nzox, buov ziec domh nzox douz, aengx buov ziec nzoh dorn douz. Liuz zorqv caeng njiuv, zorqv wuom doz jienv domh siau-saeng, zorqv caeng njiuv hiuv jienv wuov, hiuv jienv wuom. Liuz wuom mbueiz zuqc aengx mingh ndamv wuov namh ziu daaih hietv jienv aengx hngaqv dungx miev. Liuz wuom mbueiz zuqc aengx ndamv wuom daaih bun ninh nzaaux hmien, dorh jienv mingh bun ninh nzaaux liuz hmien, zorqv hmeiv nzaatv zouv jienv, hnaangx nqaai ziqv jienv ninh lorz lai daaih aengx bun yie zouv. Zungh siau namh ziu hngaqv zouv jienv nzoih nzengc zoux ziangx. Lungh njang ninh nyanc hnaangx, mbenc hnaangx bun ninh nyanc, yie caux jienv nyanc, nyanc liuz ninh mingh mi'aqv, mingh ndeic mi'aqv. Nyei die nyei orn nyei maa mbuo muoz-doic maiv daaih yiem yie ganh caux ninh aqv. Ninh mingh ndeic mi'aqv, ninh aengx paaiv yie mbuox yie, Meih aav dangh ziangx liuz puotv ndau, puotv liuz ndau mingh huaav dapc doix. Dapc huaav jui cuqv oc. Huaav wuov yie dapv ziangx hiuv jienv wuov. Meih dapc doix maiv dongz nyiex jienv meih nyei jui huaav yie dapv jienv la'bieiv wuov. Dapv jienv la'bieiv meih nyiex jienv naaic dapc. Mbuo zuqc zoux. Ei jienv ninh waac ninh cuotv mingh yie puotv ndau puotv ziangx zoux ziangx nzengc deix. Zorqv hmeiv dapc ziangx nzengc, hietv jiex nzengc liuz duqv hitv kuotv aqv. Hitv kuotv aqv, luonx maanc deix duqv hitv kuotv nziaauc deix dangh muangx deix zuqc zoux aqv. Zoux aengx zoux jienv mi'aqv. Liuz jangx zuqc mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx domh mienh nyei waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, ninh yaac njaaux taux mbuo hnangv. Ninh hemx joux baav mbuo oc, mbuo beih zaqc hnyouv njuotv mienh ninh gorngv, mv baac ninh mv mborqv mbuo, ninh mv zoux. Ninh njaaux longx bun mbuo oix zoux longx zoux kuv sic. Mbuo dauh dauh domh mienh naaiv zuqc njaaux fu'jueiv njaaux longx nyei hnangv. Tin-Hungh yaac oix njaaux mbuo, mbuo zoux domh mienh njaaux fu'jueiv longx nyei, mv baac mbuo ganh aengx muangx Saadaan, muangx aav eix nduov mbuo, mbuo za'gengh mingh dorngc jauv hnangv nor. Mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Dorngx aav lamh dorngx aqv oc, maaih yietc i yiemc hnangv. Ziouv gengh hnamv mbuo, mbuo zuqc hnamv ninh. Yiem Yo^han Sou naaiv maaih Janx nyei nduov yiemc nyei jienv naaiv hnangv, yie mv gorngv Janx nyei. Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'3 yiemc. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Se fai? Joux joux waac ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Oix zuqc ei jienv zoux mbuo se daaih hnamv ninh. Tin-Hungh buatc mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc yangh longx ninh nyei jauv, mbuo yaac zuqc faix fim jiex. Gorngv mbuo mv faix fim nor, yietv cuotv ndau Saadaan daaih zorqv jienv mbuo mingh, nyau jienv mbuo mingh. Mbuo mangc Singx Nzung 32 da'8, Yie oix njaaux meih, bun meih hiuv duqv horpc zuqc yangh nyei jauv. Yie oix bungx m'zing mangc jienv tengx meih caangh laangh mangc gaax. Ninh gengh hnamv haic mbuo. Mbuo zoux ndongc haaix waaic ninh yaac dorh jienv mbuo. Mbuo mangc gaax yie, yie zoux ndongc haaix waaic ninh yaac dorh jienv yie nyei. Ciex zong kaav deix daic mi'aqv, baac ninh aengx liouh jienv nangh nyei. Zuqc COVID baengc kaav deix daic mi'aqv, ninh yaac liouh jienv nangh nyei. Baac maiv haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh aqv. Nqorngv-famv la'kuqv nzengc, la'kuqv nzengc, zoux naaiv deix jauv, nyungc-nyungc jauv naaic la'kuqv nzengc, mv maaih jangx-fingx aqv, ndortv nzengc aqv. Maiv haih zoux nyungc weic Tin-Hungh aqv. Baac laengz zingh Tin-Hungh dorh nzuonx daaih. Tin-Hungh mangc jienv mbuo dauh dauh mienh, mbuo yangh horpc yangh mv horpc ninh mangc jienv, ninh goux jienv, ninh oix caux meih caangh laangh, oix dorh meih nzuonx daaih yiem horpc ninh nyei jauv, oix dorh meih nzuonx daaih zoux ninh naamh nyouz. Mbuo zoux ninh naamh nyouz mienh maiv horpc zuqc ngaengc ninh njaaux nyei waac. Buv nor, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv guangc mbuo zoux gox hanh fu'jueiv ga'ndiev oc. Mbuo mangc Yo^han Sou 14 zaang 18 yiemc, Yie maiv guangc meih mbuo benx gox hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Mangc gaax, ninh maiv guangc mbuo zoux gox hanh fu'jueiv. Gox hanh fu'jueiv domh mienh daic nzengc aqv, mv maaih domh mienh goux aqv. Cingx daaih benx gox hanh fu'jueiv. Mbuo naaiv maiv benx gox hanh fu'jueiv, ninh mangc nongx goux nongx mbuo. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, hnoi-hnoi ziux goux mangc mbuo. Mbuo tov ninh, ninh yaac zuqc tengx jienv mbuo. Mbuo maaih baengc tov ninh, ninh yaac wuov tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zorc longx mbuo nyei baengc. Laengz zingh camv haic. Mbuo mangc taux naaiv สุดท้าย aqv, naaiv ziangx aqv. Laengz zingh yietc zungv juangc jienv fu-sux Ziouv. Gu'nguaaic deix naaic wuov Janx nyei Ging-Sou nyei mbuox yiem gu'nguaaic oc. Naaiv mbuo mienh nyei hietv nzengc ga'ndiev daaih. Da'yietv nyungc, yiem seix zaangc horpc zuqc ei zien leiz ziangh. Ging-Sou yiem jiu wuov, zien leiz ziangh mbuo zuqc ei jienv ninh nyei leiz mingh oc. Ninh njaaux mbuo nyei leiz nyungc-nyungc yiem Ging-Sou. Ging-Sou meih yietv koi daaih meih mangc jienv ninh mienh aqv. I bung mienh meih mangc jienv aqv. Meih mbuo nongx-nongx mangc nongx-nongx jangx. Yietv koi Ging-Sou daaih ninh i bung mienh benv bov baengc nyei yiem jiu wuov bun mbuo mangc jienv ninh mienh. Mbuo doqc ninh nyei waac, muangx ninh njaaux mbuo. Da'nyeic nyungc, maiv sienx zorpc. Sienx zorpc se maiv ei zien leiz. Ging-Sou yiem jienv naaic, mbuo sienx zorpc nor mbuo daaih mv ei zien leiz mingh dorngc jauv aqv. Da'faam nyungc, yie oix njaaux meih yangh horpc nyei jauv. Ging-Sou yiem jienv naaic, ninh mangc jienv mbuo, ziux goux mbuo, mangc jienv mbuo nyei. Da'feix nyungc, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, mbuo se mbuo hnamv ninh. Zeiz nyei, mbuo zuqc ei jienv ninh lingc mingh nor mbuo hnamv ninh. Mbuo mv ei nor, mbuo za'naaic leih go ninh, ninh yaac buatc mbuo, ninh yaac korv-lienh haic mbuo, ninh oix tengx jienv mbuo, mv baac mbuo bun ganh dauh gunv mingh, mbuo zuqc nitv fatv ninh. Da'luoqc, mbuo se Yiutai Mienh nyei fun-faqv, Yiutai, Iu-Mienh fun, mbuo se Yiutai nyei fun-faqv. Mbuo jangx jienv yietc norm Iu, paaiv duqv yietc norm Iu hnangv mbuo mienh aqv, mv maaih ganh norm Iu aqv oc. Liuz da'cietv nyungc, ninh yaac maiv guangc mbuo zoux gox hanh fu'jueiv. Ninh gengh hnamv haic mbuo, gengh hnamv haic. Mbuo zuqc dauh dauh oix zuqc jangx jienv, jangx jienv mbuo koqv sienx nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix nitv fatv ninh, jangx ninh gorngv taux wuov. Daauh dangh meih hnamv yie ndongc haaix, ih zanc meih ndortv njiec ndongc haaix go. Yie ganh gorngv taux diuh nzung naaic, yie nyiemv yie ndortv mueic. Yie gengh haiz a'hneiv haic weic zuqc ninh mbuo gengh lorz duqv nzung daaih puix nyei, puix horpc haic nyei. Nyei maengc daaih ndortv njiec mingh, aengx daaih ndortv njiec mingh, aengx daaih. Mv nzunc faaux daaih nor, oix zuqc yangh longx. Jang gorngv taux deix mienh gorngv doqc mbuo naaic cin-maanc dungx nduov nouz mienh. Mienh oix gorngv doqc mbuo se ninh gorngv, ninh gorngv ninh ganh ndaam, mbuo gorngv mbuo ndaam. Se gorngv mbuo tengx mbuo aengx nouz jienv ninh nor, mbuo, o, ninh gorngv doqc yie haic, yie mv mingh cuotv, yie biaux. Yie dongh yie biaux cuotv, dongh yie biaux mingh ziex hnyangx. Leiz-baaix naaiv mv taux yietc dangh loh ziex hnyangx oc. Daaih yiem nyei hnangv nor se daaih mbuo zuqc nduov, Yesu yaac nduov daam mbuo nyei zuiz kouv haic nor, mbuo yaac zuqc siouc nyei. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac zuqc siouc mienh. Mba'hnoi yie yaac gorngv nzunc mienh oc, weic zuqc mbuo zuqc siouc nyei. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac mv duqv nouz mienh. Mbuo nouz mienh, mbuo gan mienh ndaam mienh nyei zuiz. Mbuo mv nouz mienh nor, mienh ganh ndaam hnangv. Naaiv deix mienh ganh ndaam hnangv oc. Liuz setv mueiz waac oc, laengz zingh hmuangv doic. Naaiv, mbuo naaiv se yietc biauv mienh hnangv. Yietc biauv mienh hnangv. Zinh ndaangc mbuo yietc biauv mienh, mv baac maaih joux waac mbuo loz-hnoi mienh gorngv taux, mienh hlo bun jaa, ndiangx hlo bun nquaah, cingx daaih bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv, buangv lungh ndiev mienh, mbuo yietc biauv mienh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo aengx duqv gapv zunv yietc norm mungv maaih ziex norm, ziex norm jiu-baang, maaih ziex norm dongh mbuo nyungc, dongh mbuo nyungc yangh mbuo nyungc jauv, maaih ziex dauh fin-saeng njaaux oc. Laengz zingh jiex. Tov Tin-Hungh ceix Singx Lingh, ceix en caux baengh orn bun nzoih meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh camv oc. Ninh mbuo daux gaux oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, Ziouv nyei joux waac bun yie mbuo bieqc hnyouv. Yie mbuo oix horpc zuqc muangx Ziouv nyei waac, gan jienv Ziouv nyei waac mingh, cingx daaih hnamv Ziouv, cingx daaih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh yaac bun Yesu njiec taux weic yie mbuo zuqc siouc kouv siouc naanc, zuqc siouc taux daic, maaiz yie mbuo gengh jai haic. Yie mbuo yaac horpc zuqc siouc kouv weic Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv bun Singx Lingh yiem yie mbuo dauh,